i Jisu, sa cilavi iko nona rarama. Na kena duidui e veivakurabuyi, ko Jisu ga na Tui ni tui. Bau vosa mada ga, tukuna kece ga vua nomu loma, ocaoca na leqa. Mo rauvi vua ni maravu na vosa ni Jisu ga vakatulewa. Ko sa bau kilai Jisu, se cilavi iko nona rarama. Na kena duidui e veivakurabuyi, ko Jisu ga na Tui ni tui. Ko sa bau, ko sa bau kilai Jisu, se cilavi iko nona rarama. Na kena duidui e veivakurabuyi, ko Jisu ga na Tui ni tui. Ko Jisu ga na Tui ni tui. Ko Jisu ga na Tui ni tui. Bera ga ni sureti tiko o ratou na matasere me dua tale vei keda na sere ena yakavi ni siga daidai, veisureti tale vakadua. Dua na vuli lekaleka e rauta tu beka ga e dua na aua ena yakavi ni siga daidai me baleta tu ga na bula vakaveiwatini se na couple. Bula vakaveiwatini, bula ni turaga na marama. So ga na ka e vola tu o Paula ena bula ni matavuvale. Koya gona au taura tiko na gauna vinaka oqo, au veisureti tiko kina vei keda na loma ni koro vakaturaga oqo i Kese. Ni keitou se tiko rawa, e rawa ni caka vei keda na vuli ena yakavi nikua, me vaka ka kacivaki tiko na mataka. Veisureti tiko ni vakarau tekivu tiko vei keda na vuli ena yakavi ni siga nikua, ena sega ni balavu ni waraki tiko na veivakalotutaki sara ena 6, ena oti ya na dua tiko na vakacagicagi, dua tale beka na aua, sa qai tekivu na veivakalotutaki ena 6 na kaloko ena yakavi. Sureti iratou na matasere, niu veisureti tiko ena yakavi nikua. Ke ko galala, se ko vakarorogo tu mai vale, taura tu mai dua na peni, dua na pepa, ena vinaka vei kedaru. Yaca i Jisu sa ka yaga, yaga tikotiko ga. A sa lako voli kaya ena gauna kece ga. Ka talei, talei, yaca yaga dina ga. Dina ga. Ka talei, talei, yaca i Jisu au doka. Yaca i Jisu au sa kauta ena vuku ga ni ca. Ni sa tubu mai na leqa au cavuta tiko ga. Ka talei, talei, yaca yaga dina ga. Dina ga. Ka talei, talei, yaca i Jisu au doka. Yaca i Jisu ka vinaka vakamarautaki au. Ke ko kila na italetale ni sere qo, qai wili toka ga mai. Lagata mai. So vakanananu toka mai kina. Ka talei, talei, yaca yaga dina ga. Dina ga. Ka talei, talei, yaca i Jisu au doka. Ka talei, talei, yaca yaga dina ga. Dina ga. Ka talei, talei, yaca i Jisu au doka. Yaca i Jisu mo rokova. Yaca i Jisu mo rokova, cuva kina ka doka. Vakacegu uasivi. Vakacegu uasivi, sa na nomu dina ga. Ka talei, yaca yaga dina ga. Dina ga. Ka talei, talei, yaca i Jisu au doka. Yaca i Jisu mo kauta. Yaca i Jisu mo sa kauta ena vuku sa dina ga ni ca. Ni sa tubu mai na leqa. Ni sa tubu mai na leqa. Au cavuta, au cavuta. Au cavuta tiko ga. Ka talei. Ka talei, talei, yaca yaca yaga dina ga, dina ga ka talei, talei yaca Jisu. Ka talei. O ka talei, talei yaca yaga dina ga, dina ga ka talei, talei yaca Jisu au doka. Ka talei, talei yaca yaga dina ga, dina ga ka talei, talei yaca Jisu au doka. Dua mada ga na noda masu bera ni tekivu vei keda na vuli. Jiova na neimami Kalou, keimami kerea na vuku, na kila ka, draki vakalomalagi ni vosa kina vei keimami. Keimami sega ni kila na tavutu, na tao, bula vakamatavuvale ena yakavi ni siga nikua. Keimami sa masu ga na neimami Kalou, vakavulici keimami ena yakavi ni siga nidai. Me basika dua na matavuvale vinaka vei ira tiko i kese, vei ira lako mai, vaka kina vei keitou na veiqaravi. Kemuni kila na tavutu ni tao, draki ni bula sotavi na veisiga ena bula vakaveiwatini. Me dokai, me rokovi ga kina na yacamuni. Keimami cuva ka masu ena yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Au kila ni da dabe nikua keda sega ni, qo e sega ni lotu, qo da vuli, e. Ena dua na draki ni bula e yavalati sara tu ga qo na bula vakaveiwatini. Basika tiko kina na itovo kaukauwa, basika tiko kina na, e yacana tu na abuse. Era sa veilewaitaki tiko kina eso na turaga, eso na tama ni gone. Ia, na iVola Tabu eda vakavinavinaka ni vola kece tu qo, na itavi nei ta, na itavi nei na, nodra itavi na gone na bula ni dua na matavuvale. E sega soti ni dau vunautaki vakalevu, ia oqo e dua na dina levu. So tale ga e tiko nikua, e sega ni kamikamica tiko na bula vakawati. Se vakacava ya, Seri? Sa tiko? Aleluya. E vaka e sega ni kamikamica tu na bula vakawati, me vaka na kena inaki keda a vakawati kina. Baleta e levu na gauna keda sega ni kila na ka meda cakava. Keda sa dau nanuma tu ga vakauasivi keda na turaga. O ira na marama, era sa tu ga me ivakarau ni ka, nodra itavi ga qo, nodra itavi qo, nodra itavi qo, nodra itavi na vakasaqa, nodra itavi na raica na vale, nodra itavi na vakasavasava, nodra itavi na yane. E levu na gauna keda raica tu na nodra itavi na marama, it's become a slavery, e? E sa vaka era sa mai vakarau ni ka tu ena loma ni dua na matavuvale. Au na vosa sara tu ga vakadodonu ena rarama ni vosa ni Kalou nikua. Kua ni tauri au cala se vakadewataki cala na ka au via kaya. Ia, keda na turaga, na bula vakaveiwatini e dau vaka e dau bibi tu ga vei keda na moce vata. Na gauna ga ni sex, e? Se vakacava tu na nomu mateni mai na yaqona, se vakacava tu na nomu lako mai, e vaka e ka bibi duadua vei keda na turaga da vakarogo tiko nikua na sex. Qai muri kece na ka. Na naba dua. Naba dua duadua tu ga na ka vakatokai na sex. Levu na gauna da vakatotolotaka na veiwatini, baleta sara ga na sex. Ia e veicalati tu na ka e kaya tiko na iVola Tabu. Emeni, e? Levu na gauna na rape se na cava na vakaviti ni rape? Na kucu. E? Levu na kucu e caka sara tu ga e loma ni vale ga. Baleta na sex e dua na ka e rau vakadonuya o husband and wife. O tagane vata kei na watina sa qai vakayacori. Baleta ya e ka vakalou. Na Kalou ka bulia. Na Kalou ka tuvana. E sega ni ka ni lust. E levu na sex e caka e ka ni lust, ka ni garo. Sega ni ka e tuvana na Kalou ni veilomani. E mai tauri kina e dua na draki ni bula ka tuvana duadua ga na Kalou. Ena veikoro vakaviti, au kila e yaco tiko kina. Ya na vuna, turaga kei na marama da vakarogo tiko nikua, ya na vuna e dua na kisi levu duadua vei iratou na ovisa. E tiko Talaqa Simi. Na tiko e dua na turaga ni ovisa me na mai tukuna ka au kaya tiko. Qo e dua na kisi levu duadua na kucu. Baleta cava? Era kucu tiko qo ko ira na vakawati. Kucu tiko qo ko ira 50, 60, 70. Baleta cava? So na gauna sa sega ni sotavi mai vale. Sa qai lai sotavi ira na gone lalai. Baleta cava? E sega ni, o ta e sega ni control taka me veiliutaki na Yalo Tabu. O koya sa control taki koya tu ga na yalo ni garogaro ca kei na ka me rawa ga kina na lomana. Talatala qase Miti qo mai. Au na kerea mo vakamacalataka mada ga na so na kisi lelevu, so tale ga na ka e dau raica tiko na tabacakacaka vakaovisa. Talatala qase Simi e turaga ni ovisa ena yasayasa vaka-Ra. Praise the Lord. Vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi nikua ni rawa ni bau vakayagataki na bula meu duri ena loma ni koro o Kese, meu wasea vakalekaleka na ka au vakabauta ni tara vakalevu sara tiko ga na noda vanua e Viti. Ka dua vei ira na wasewase ni basulawa, ka na gauna e mai cava kina na 2018, qo e dua vei ira na wasewase ni basulawa ko e tiko duadua i cake. Ena vakatagedegede na kucu e lako mai na wasewase na sexual offence. Vei ira kece na sexual offence, na kena wasewase e ono, ko e duadua e tiko ena veta i cake, e vakatokai tiko ena vosa vakaperitania na rape. Se na kena, na veiyacovi ena gaunisala ni veivakasaurarataki, ka sega ni koto kina na veivakadonui se na nona vakaio na marama se goneyalewa. Koya oqo na kisi kece ni rape e vakatokai ena vosa vakaperitania na kena itotogi na felony. Kena ibalebale na felony, ena sega ni rogoci ena mataveilewai i ra. Kena ibalebale o koya ena rogoci tiko ena mataveilewai i cake. Na kena totogi e sega ni lailai mai na yabaki 5. Kena ibalebale ena levu mai na yabaki 5. Yabaki 5 lako cake. Kena ibalebale veiwekani ena yakavi nikua, e vakaraitaka tiko ya na ka e nanuma na matanitu me dua na gaunisala me valuti kina na cakacaka vakaloloma, se na cakacaka e dau rogoci vakalevu ni na ivalavala ni veivakamanumanutaki. Ena rua na macawa sa oti, e dua na kisi koya e yaco na 2019, yabaki 4 na gone yalewa lailai. Kena ibalebale niu kaya tiko yabaki 4, sa bera ni kalasi 1. Ia na turaga e vakayacora na ivalavala ni veivakamanumanutaki oqo, koya yabaki 43. Kena ibalebale ni tekivu na 2019, e tekivu sara tu ga ena dua tale na vakatagedegede, ka mai yacova na 2018, ka dua vei ira na vakatagedegede kisi levu duadua i Viti ena yakavi nikua. Kena ibalebale veiwekani na loma ni koro o Kese, vakavinavinakataka na Turaga ni qo e dua na itukutuku e mai vakadewataki. Vakavinavinakataka vakalevu na qase levu ni soqosoqo lotu na loma ni dua na vula oqo e curumi tiko kina na veivalelotu kece, na lotu vaKarisito e Viti. Vakabauta na qai yaco mai na yanuyanu o Viti na kena curumi na veivalelotu kece me vakadewataki, me kerei se gaunisala cava e rawa ni valuti kina na ulutaga levu. Au vakabauta ni kalougata kina vakalevu na koro o Kese ni ra mai vakaitavi tiko kina na noda qase levu ena yakavi nikua. Veiwekani, turaga kei na marama, e au vakabauta ni na vanua e vu mai kina, au vakavinavinakataka na Turaga ni rawa ni keda na mai vakatavulici kina. Sega wale ga na loma ni koro o Kese, kau vakabauta ni qo e dua na ka ena rawa ni vakatetei yani loma ni yanuyanu o Naviti, ka na vakatetei yani ena vanua raraba o Yasawa. Baleta e qo e dua na ka meda na veitauriliga kina. Dua tale ga na ka meda vakatetei yani, baleta sa vakayagataka na tabacakacaka ni ovisa na veigaunisala cava soti eso me sagai me valuti kina na cakacaka. Au vakabauta sa mai vakalolomataki keda, vakabibi na umatamata na iTaukei se kai Viti ena yakavi nikua. Emeni. Emeni. A raica na ripote mai vei iratou na ovisa. Ke bale sa dua na leqa levu e tiko, e sega ni rawa ni da kaya ni da lotu tiko ga, da qai guilecava tu na leqa levu e tiko. Na inaki sara ga ni vuli vakaoqo me veivuke vei keda na ka e vinakata na Kalou, me rawa ni vakavinakataki kina noda bula vakaveiwatini. Ni sa vinaka ga na bula vakamatavuvale, na kisi kece oqo ena yali, ena waicala taucoko. Kau vakabauta ni da dabe tiko na yakavi nikua, ena veivuke vei keda na Kalou levu na Yalo Tabu, na vanua e tiko kina na kena iwali. Na kena iwali e tiko na Vola Tabu. Au se talanoataka tiko ga oqo na leqa e yaco tiko. Oqo na leqa dau yaco. O keda na turaga, so na gauna keda dau lako tu mai, da sega ni kauwaitaka na draki ni bula e tu kina o Na. E oca tu siga taucoko, ocataka tu na matavuvale, ocataka tu na ka me da kania, e ocataka tu na ka me baleta nodra bula na isolisoli. Io, keda na turaga sa lako ga mai, so na gauna keda na turaga sa dau sinai sara ga vei keda na nanumi keda ga vakataki keda. Emeni. Sa yaco ga mai ena noda veitikotiko, e rawa ni caka, e caka na ivakarau oqo, baleta ga ni ko nanuma tu baleta ni watimu. Sega, e sega ni kena ibalebale ni watimu ga ko rawa ni tarai koya ga na dua na gauna ko vinakata. Sega, sega tiko ni vakalou ya. Praise the Lord. Au kaya tiko oqo, turaga kei na marama, sa curuma tiko oqo ko Viti e dua na draki ni bula. E levu na rape se na kucu oqo, era kucu tiko na vakawati. E lailai sara nodra kucu na cauravou. E kucu tiko na vakawati. Okay, kevaka sa kucu tiko na vakawati, ia o koya e tiko na watina mai vale. Cava e leqa? Dua ka e leqa. Ya na vuna e dodonu me da raica kina na iVola Tabu. A cava e kaya vei keda na iVola Tabu? Na levu na ripote e lako tu qo, e so sa tuka ni gone. Ena noda set up tale ga na kai Viti, e rawarawa sara na vakasagai ira na gone lalai baleta ni levu na noda tu vata tu. E sega ni dua na nuclear family. Na nuclear family, na kena ibalebale, o ta ga, o na kei ratou na gone. Levu na gauna keda na iTaukei, baleta na ivalavala ni noda bula, keda lako tale ga mai, da tu vei momo, da lai tu vakararavi, o luvei ta levu, o luvei na levu. Levu na gauna keda tu vata tu ga. Ia, ni keda vaka eda sega ni qarauna na draki ni bula me vakalou, ia na basika. Ni gauna ga e yali kina na Kalou, the spiritual warfare, e rua ga, spiritual war. Ke sa yali ga na Yalo Tabu, tiko na yalo velavela. Ke sa yali ga na yalo velavela, tiko na Yalo Tabu. E dua ga vei rua ena tiko. Ya na vuna e kaya tiko kina o Paula, keda sega ni veivala wale ga kei ira na tamata, keda veivala kei ira sa liu, kei ira sa kaukauwa, kei ira sa veitaliataka na butobuto ni vuravura oqo, kei na yalo ca ena veivavakoso vakalomalagi. Ya na vanua keda valu tiko kina, valu tiko kina. Ni yali gona na vosa ni Kalou, e rawarawa sara na nona vakayagataki keda na tamata lotu. E vica na italatala au kilai ira vinaka tiko oqo i valeniveivesu. Oqo italatala. Ke bale keda sega ni rawa ni kaya na tamata lotu, sega, e sega ni yaco vei keimami tamata lotu, sega. E yaco sara tu ga vei ira na dauvunau, vei keimami na italatala. E yaco sara tu ga vei keda, keda curu tu i valenilotu. E yaco vei iratou na tabana levu. E yaco tale ga vei keda na Penitiko. Sega ni dua e vakuai kina. Ke bale e dua na ka me biu mai cake, me da raica vata, me da vakavulici kina ni qo na leqa. Praise the Lord. Au kaya tu ga qo na ka eda na veitalanoataka ni bera ni lako na iVola Tabu. E au na cici ga na ka e kaya na iVola Tabu. Au vakabauta, na ka e kaya na iVola Tabu, qo na iwali dina ni leqa. O ratou na ovisa, qo na ka ratou cakava. O ratou vesuka ga na tamata, o ratou taura vale, biuta valeniveivesu. Sa donu ya. Ia, okay. Kevaka sa biu tiko na tamata i valeniveivesu, sa qai tubu cake tu ga na kucu. A cava e yaco tiko? Vesu tiko o koya e cakava tiko na ca, se butako, se mateni, biu tiko i valeniveivesu. Ia sa qai tubu cake ga e yasana qo. Kena ibalebale keda vesuka tiko na yago, sega ni vesu na yalo. Ni sa vesu ko Jone, biu i valeniveivesu. Sa lai tiko i valeniveivesu o Jone dina. Sa qai lade na yalo ka tiko vei Jone vei Pita. Cakava tale o Pita na ka ka cakava ko Jone. Baci vesu tale ko Pita. Ya na vuna e kaya kina o Paula vei ira na kai Efeso ena kena wase 6. Keda sa sega ni veivala tiko kei ira na tamata. Keda sa veivala tiko kei ira sa liu, kei ira sa kaukauwa, kei ira sa veitaliataka na butobuto ni vuravura oqo, kei na vavakoso yalo ca ena veiyasana vakalomalagi. Kena ibalebale keda sega ni veivala tiko, o ratou na AG qo, o ratou na lotu Wesele qo, a lotu qo, o ratou mai Lau qo, mai Kadavu qo, na matavuvale ya, sega, keda sega ni veivala, keda veivala tiko e so na yalo e cau ira tiko qo. Niu vosa tiko qo, o ira na yalo era rogoci au tiko qo. Keda sega ni raica. Kaya ko Paula. Kaya ko Paula, keda sa sega ni veivala. Rawa ni wilika mada mai. Toso ga ki mada vakalailai. Na tikina ga e 6. Haleluya. Tikina e 10. Wilika mada mai qo. Meu tinia oi kemudou na wekaqu, mo dou kaukauwa tiko ena Turaga. Dou kaukauwa tiko ena Turaga. Kei na kena levu ni nona kaukauwa. Kei na levu ni kaukauwa. Baleta na ka dou na veisotavi qori, e sega tale ni dua na kaukauwa ena veisotavi kina. Kaukauwa ga ni Turaga. Emeni. Sega tale ni dua na kaukauwa. Vuku, era rape ko ira vuku, era rape ko ira turaga, era rape ko ira vakaitutu, era rape ko ira italatala, era rape ko ira turaga ni vanua. Sega ni dua e vakuai kina, baleta cava? Sega ni tamata. Na yalo ka cakava tiko na ka e yaco tiko. Mai talatala qase. Dou vakayaragi ena yaragi kece ga ni Kalou, mo dou tudei rawa ka vorata na ilawaki ni tevoro. Raica, na ilawaki ni tevoro sa tu ga. Kemudou sa sega ni veivala tiko vata kei na tamata. Kena ibalebale, dou taura na iyaragi ni Kalou. Iyaragi ni Kalou me nomudou. Baleta kevaka e sega, kemudou veivala tiko vata kei na ka vakayalo. Gauna ga au tukuna tiko, dua na gauna au a veisiko i Korovou. Au lai vakaitavi, wele sara tu ga na nodratou vakaitavi tiko na cauravou, au sa vakarau vunau. Qai biuta vei au na turaga meu raica na i Korovou, simede, sa qai lai barbed wire i cake. Sa qai kaya vei au na turaga, ko ira sa qai tamata dina ra dabe tu qori. Ko ira na laba, ko ira na kucu, ko ira butako, valavala kaukauwa. Ni o raici ira yani, o raica sara ga vaka ga e dua e tacimu, dua wekamu. E normal sara tu ga nodra bula. Sa qai kaya vei au na Yalo Tabu, qori sa qai tamata dina qori. Ko ira e vakavuna na nodra curu mai ke, era lilili tu i cake, yalo velavela. Na gauna sa redi kina me ra lako i vale, o ira qai vodo tale, me vaka era vodo bavelo, sa qai lewai. Ya na vuna era tiko i loma ni valeniveivesu, gone vinaka sara tu ga. Ni ra tu i loma ni valeniveivesu, ra muri lewa sara tu ga. Gauna ga ra lako tiko i tuba, oti ga e vica na vula, curu tale mai loma. Baleta cava? E veiliutaki tiko na yalo velavela. Mai talatala qase, toso sara. Ni da sa sega ni veivala wale ga kei ira na tamata, eda veivala tale ga kei ira era sa liu, kei ira era sa kaukauwa, kei ira era sa veitaliataka na butobuto kei vuravura oqo, kei ira vavakoso yalo ca ena veiyasana vakalomalagi. A raica, ya na yalo velavela keda veivala tu kina, ko ira sa liu, so na tukada, yalodra e sega soti ni vinaka. Keda lai buluti koya, ia yalona e vuka wavoki tu ga. Ko ira sa liu, ko ira sa kaukauwa, ko ira sa kaukauwa, me vaka ki so na yalo vaqo, o Dakuwaqa, o Moro. Keda sa kila tu, so jimoni lalai, so jimoni lelevu. Qori ko ira sa kaukauwa. Vata kei ira sa veitaliataka na vanua butobuto. O ira qo, na butobuto qo, ke tiko na yalo ni lawaki ca, o ira tiko sara ga i kea, ke tiko na yalo ni veivakaisini, na yalo ni veivosacataki, ni veivala, o rau ya rau veivala tiko. O ira sa veitaliataka na butobuto ni vuravura qo. Sa qai kaya na iVolatabu, kei ira na yalo, na agilosi vavakoso yalo ca ena veiyasana vakalomalagi. O ira oqo era qai musuka na noda masu me kakua ni rogoca na noda Kalou. Ya na vuna sa rui bibi kina na lotu kei na vosa ni Kalou. Levu na gauna keda lako tiko i lotu, keda sega ni kila, keda lai laga sere tiko na noda valenilotu i ke, e sega mada ga ni yaco na siligi. Nodra cakacaka na tevoro na musuka toka ga. Ya na vuna keda ka masu, da masu, da masu, e sega ni yaco mai na isau ni masu. Emeni. Ia e dua tani na lesoni ya. Au via bucina cake tu ga mai e dua na vakasama ni bera niu davo yani. Na gaunisala cava meda na vukea kina na bula oqo? Bula vakaveiwatini. Kaya vata kei au, bula vakaveiwatini. Ia. Na bula vakaveiwatini oqo e dua na bula e marautaka. Oqo na e yacana beka na blueprint. Na blueprint ni veiwekani na tamata kei na Kalou. Qai biuta ko koya na bula vakaveiwatini. Na veivolekati ta vata kei na, ya na blueprint ni nodaru veiwekani ni tamata vata kei na nona Kalou. Sema sara ga. E veireguci na yalo ni tamata e kila na Kalou kei na Kalou. Ya e matanataki ena bula vakawati. Nanuma tiko, na bula vakawati e vakavuna na Kalou. O koya ka raici Atama, kaya na iVolatabu sa raici Atama na Kalou, e vaka e sega ni marau. O koya nona cakacaka ga, o iko maqe, o yacamu laione, o iko maina, o iko gata. Sa kaya, sa raica na Kalou ni o Atama vaka e sega ni marau. Sa qai vakamoceri koya e dua na moce lutu levu, qai ucuna na cava? Sui ni sarasara ena mawi. Ke ko na raica na sui ni sarasara oqo e sega ni tautauvata kei koya oqo. Koya oqo e levu tiko. Koya oqo e lailai tiko, e dua e yali. O ira na marama e tautauvata. Tagane e dua e yali tiko. Ni ko sa tagane ga, dua e yali tiko. Emeni. Kaya na iVolatabu sa qai ucuna mai na sui ni sarasara, sa qai mai buli Ivi kina. Gauna sa buli oti o Ivi, sa qai kauta yani vei Atama. Kaya o Atama, hu! Marautaka ni boka. Hu! Haleluya. Vakacava ko marautaka tiko na boka watimu? Ia, dodonu mo marau tiko. Kaya na iVola Tabu, au na cakava vei koya e dua na nona ivukevuke. Kaya vata kei au, vukevuke. Au vakabauta ni kemudou bless-taki na koro oqo kese ni caka kina na vuli oqo. Na vuli oqo e dau tu ga na kena conference. E yacana tiko na couples retreat. Amen. Kena ibalebale kemudou bless-taki ena lesoni oqo ni mai caka tu ena yakavi nikua. Emeni. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai kaya vei rau na Kalou, drau vakatawana, drau tubu mo drau lewe vuqa. So, na bula ni veiyacovi qori e tuvana na Kalou qori. Me marautaka na tamata, e dodonu me caka ena loma ni marau, e caka tale ga ena loma ga ni veilomani dina. Sega ni dodonu me caka ena loma ni garo, se na nomu vodoki tu mai na ka ni veivakamatenitaki. E dodonu me caka ena gauna e donu kina nomudrau veitalanoa, e tiko ga na nomudrau gauna. Kila o ira na Isireli, o ira na nodra gauna ni veiyacovi na siga levu. Emeni. Ni ra kila oqo e ka e biuta na Kalou, na Kalou ka tuvana mai. A veiyacovi sega ni nomu, e nona na Kalou. O ira na tiko na dua na gauna ena loma ni macawa me caka kina na veiyacovi, na kena ibalebale, nodra veiyacovi e laveti kina na Kalou, vakarokorokotaki kina na Kalou. Sili vakavinaka ka kece. Dabe veivakatusai. Emeni. Sega ni caka vanua butoa, qai off tale na cina. Praise the Lord. Ke bale veicalati tiko na ka eda mai cakava tiko kei na ka a nakita na Kalou. Praise the Lord. Vuki mada ga vei koya toka e yasamu, qai kaya vei koya, vaka e topic dredre toka vei au. Kua ni topic dredre vei iko. Me topic rawarawa, me rawa ni rarama kina nomu vosa. Rarama kina nomu ivalavala. Vei keda na cauravou, vei keda na goneyalewa da vakarorogo tiko mai, se bera tiko na vakawati, qo e dua na lesoni vinaka vei iko. Emeni. Vakauasivi vei keda na cauravou. Kua ni vakatotolo na nomu vakawati, baleta ga ni ko sa via vakawati. Sega, ko na fiu. Veiyabaki ko na fiu. Ke bale vakawati baleta ni sa donu nomudrau veitalanoa, drau sa nakita vata. Kaya vei keda na iVola Tabu, ke sega ni tara na vale ko Jiova, o ca wale ko ira na matai. Drau vakadonuya vata, ke sa lewa ni Kalou, vakawati. Kevaka e sega, drau laiva tiko vua na Kalou. Ia qo na noda itavi, qo na lesoni dina ka na tekivu kina ena yakavi ni siga nidai. Wilika mada mai na, tekivu vei keda na marama, qo na nomu itavi. Oi kemudou na yalewa vakawati. Mike. Oi kemudou na yalewa vakawati, mo dou dui vakamalumalumutaki kemudou vua na watimudou, me vaka vei koya na Turaga. Ni sa ulu ni watina na tagane, me vaka sa ulu ni soqosoqo lewe ni lotu na Karisito. Ia na iVakabula tale ga ni yago ko koya. Kaya vei keda na iVola Tabu, keda na marama vakawati. Haleluya. Dou qai vakamalumalumutaki kemudou vua na dui watimudou, me vaka vua na Turaga. Cava na kena ibalebale ya? Kaya tiko o Paula, e so tiko vei kemudou marama oqo, kemudou sa rokovi au tiko ni apositolo, ia kemudou sega ni rokova na watimudou. Emeni. Kemudou rokovi au tiko, kemudou qaravi au tiko, dou dokai au tiko, dua na ka na nomudou laveti au. Qai kaya ko koya, koya oqori me caka tale ga vei ira na dui watimudou. Dui respectaka, me onataka, me qarauna, qarauni koya. Emeni. Keda na marama vakawati. Haleluya. Dui vakamalumalumutaki koya. Sega ni tukuni mo lako tu vakamalua. Ko sa wawa tu ga me vaka e dua na matakau e kitaki. E kitaki ga na seremu sa qai, o sa qai tei, vavala. Sega. Na ivakarau ni yalomu. E vakarau ni nomu wawa. O ta beka lako i vei? Siwa. Nona lesu mai, vakarautaki tu vakavinaka, roti vakalolo vinaka, roti ni kese. Emeni. Toka vinaka tu na wai katakata. Qai lesu ga mai ko ta, sa ga, okay, veisau sara Sisili, sa vakarautaki tu na roti, tevu sara tu, se lako i veikau, se lako na iqoli. Me na veigauna kece, na noqu rai o yau, na ka e vola kina o Paula, sega ni vola ni Vola Tabu qo, e a na kau taura rawa mai na ka e vola o Paula. Na turaga oqo ena sega vakadua ni biuta na watina, se sega vakadua ni lako tale na veivalevale, baleta na ka e vakayacori tiko vei koya ena nona loma ni vale, e just sa sotava dina na mata ni yalona i loma. Levu na gauna vei keimami na turaga, Na vu ni noda lai sota tiko na duru, gunu yaqona. Sega, na duru qori, duru me sota tiko na duru nei Na. Rau veitalanoa toka. Qo sega, sa qai lai sota tiko na duru ni qarikau qo, ni qarikau ya, ni qarikau ya. Sega ni dodonu me lai sota tiko vaya na me tadiri tiko na sui. Sega, sega ni dodonu me vaya. Ia, na taro e tiko, de dua e sega ni caka tiko mai vale na ka e dodonu me caka mai vale. Keirau sa vakawati 34 na yabaki, sa lako oqo na kena ika35. Mataka nikua keirau voleka ni veitalanoa vakalima. Nona qarauna tiko mai o Radini noqu bula. Emeni. Keirau veitalanoa tiko. E busy tiko o koya, e caka vakasaqa tiko ni koya, e caka vakasaqa tiko nikua ena 230 na house ni Marist Brother High School, ka tiko kina na makubui keirau o Joshua. Au bolea o yau me neitou matavuvale me solia na vakasigalevu vei ira na greenhouse, na Augustine. 230 na gone me caka na kena vakasaqa mai vale. Ia o koya e CEO ni Mai Television. E sega wale ga ni lai cakacaka nikua, baleta nona vakasaqa o koya me qarauna na kakana me na biu ki na house nei Joshua. Ia ni e caka tiko ya, o koya e taroga tiko mai. Qiri tiko mai, keirau veitalanoa tiko. Au tukuna, sa sivita na vakalima mai na mataka nikua me yacova mai na yakavi ni siga edaidai. Emeni. Kena ibalebale ke va tu ya na nona dau kauwaitaka mai, o koya dau qiri mai na mataka nikua, vakarua beka se vakatolu, tukuna o koya. Kaya tiko vei ira talatala qase me ra dui qirita tiko watidra. E normal tu vei Radini Qase Levu ya. Baleta o koya dau kauwaitaka na matavuvale. Totoka na mai vakaitavi, totoka na tei ni lotu, totoka na toso tiko ni New Methodist i Viti. O koya dau tukuna mai, ni vinaka ga na matavuvale, vinaka na lotu i Jisu. Emeni. Vei keda na nau tiko nikua. Haleluya. So na gauna lesu mai ko ta na iteitei, iko sa vesu ga na ulumu nomu moce. Se so na gauna ko lai talanoa tu dua na vale ya, se lai talanoa tu dua na vale ya. Ke sa lako i cakacaka o ta, se lai qoli o ta, iko na taroga vei koya na gauna cava ena lesu mai kina, baleta cava? Baleta ya na nodaru itavi, me daru na waraka na nona lesu mai. Emeni. Au masulaka e dua na veiwatini. Haleluya. Tukuni mai vei au ni curu i valenibula nodratou ta. Na gauna qiriti yani kina nodratou na, sa dua na ka na malumalumu ni domona. Kila sa waraka na bogi. Oti ga na noqu vakaitavi, au curu i loma ni vale baleta na se caka tu ga na veimasulaki. Au lai masulaka e dua e curu tu ena ICU ena MIOT Hospital i Suva. Au qai vakasamataka na nona dabe toka na marama qo vata kei rau na luvena. Sa vakacava ke dua na ka yaco? Emeni. Me kakua ni dua na ka yaco, me da qai kaya, isa keu a vaqo, isa keu a vaqo. Sega, ni keda na sega ni bula tiko ka tawamudu. Dua na siga keda veibiu vakaveiwatini. Ia gauna sa caka kina veibiu vakaveiwatini, me na marau na yalomu ni ko sa qarava na nomu itavi. Ya na vuna e so dau vakawati totolo kina. Sa bera ni mate, sa bera ni malai na senikau ena ibulubulu, sa dua tale na senikau isereserena. Baleta cava? Ni ko a sega ni qarava vakavinaka na nomu itavi vakaradini vale. Emeni. Vuki sara vei koya toka yasamu. Vuki sara vei koya toka yasamu. Iko kila tiko na nomu itavi. Mai tale ga, se wilika tale mada mai vei keimami. Oi kemudou na yalewa vakawati. Yalewa vakawati, nanuma yalewa vakawati. Mai. Mo dou dui vakamalumalumutaki kemudou vua na watimudou, me vaka vei koya na Turaga. Me vaka sara ga na nomu laveta na ligamu. I surrender all. Me vaka sara ga na nomu qarava na nomu Kalou. Me vaka tale ga na nomu doka, rokova na watimu. Emeni. So vei keda na marama, keda malumalumu toka ga na gauna keda sa qai sa suasua tiko na yavada. Sa lako mai, sa vaka eda mai via lewai ira sara ga na watida. Da musuki ira mai na watina vei tamana kei tinana, musuki ira na watina mai vei ira na matavuvale, qai lako mai dua na wekana, vaka ko sa sega ni rai vakavinaka, ko sa vakapukupuku tu ga. Sega, iko mo rokova na watimu, doka na watimu, me vaka sara ga iko cakava vua na Turaga. E rawa vakacava ni ko kaya ni ko qarava tiko na Kalou ko tawa raica, ko qai viavia levu tiko vei watimu? O, lotu daidai. Lotu daidai qori. Emeni. Haleluya. Au sega ni kaya tiko oqo mo sa vaka, mo sa bobula, mo sa lako voli tu ga, ko sa sega ni vosa. Sega, ena tiko na gauna ko vosa kina, tiko na gauna ko na taroga kina. Au vakabauta na ka ko kaya kei na ka ko cakava e cala, e dodonu me vaqo. Ena tiko na gauna o rawa ni vosa. Na ka au tukuna tiko, na nomu itutu vakamarama, nomu itutu vakaradini vale. O iko qarava sara ga na watimu me vaka sara ga he's a king. Baleta na cava? Na cava na vuna era lako tiko kina? Kila ko ra duri gaunisala. Ko ra duri tu i gaunisala mai Suva, mai Nadi tale ga, mai Lautoka. Ko cei ka pikitaki ira tiko na gone yalewa oqo? Turaga vakawati. Se vakacava tale ga, Simi? Na cava lai pikitaki tiko kina na marama ra duri gaunisala? Ni dua mada ga marama tiko i vale. Qai cakacakataka. Era sega ni piki tiko na cauravou. Era piki tiko ko ira vakawati. Vakaitutu, manidia, director. Sa toro rawa. De dua e sega ni vinaka tiko na veiqaravi vakaradini mai vale. Vakavure vakasama vei keda. Emeni. Praise the Lord. Vei keda na marama vakawati da tiko nikua, kevaka ko vinakata. Kila na Proverbs, na Vosa Vakaibalebale, na kena wase 31, tovolea mo iko na marama qo. Kaya tiko vei keda na iVolatabu, na nona dau cakacaka na marama qo, nona lomana na watina na marama qo. E turaga doudou, kena vosa vakaperitania, he becomes very confident to walk and sit among men because of the wife. Sega ni vakarogorogocataki koya, sega ni vuki veivala, sega ni dau jealous se vuvu. Emeni. Lako, kevaka e dua na gauna na macawa oqo, wilika na Vakaibalebale kena wase 31, e talanoataki tiko kina e dua na marama. Ka sa bolei kina na marama ena nodatou koro vakaturaga oqo e Kese. Emeni. Mai, wilika tale mai, tale qase. Oi kemudou na yalewa vakawati, mo dou dui vakamalumalumutaki kemudou vua na watimudou. Vakamalumalumutaki kemudou vua na dui watimudou. Qo na kena ibalebale. Kakua ni ko lai rokova tiko qo, rokova tiko qo, rokova tiko qo, me liu kece ya vei na watimu. Emeni, e? Tukuni tu vaqo, e? Dua na gone e talai vei tamana kei tinana, e butu, e rubu. Ia e talai vale tani, a dua na ka na nona cici yani. Marama vakawati e donu me vaya. Kua ni lai solimaka ga vei turaga ni yavusa, se turaga ni mataqali, kua ni solimaka ga vei talatala, kua ni solimaka ga ni soqo tiko vavanua, mai vale ko sini doka, o sini rokova tiko na watimu. Praise the Lord. Mai tale qase. Me vaka sa ulu ni soqosoqo lewe ni lotu na Karisito. Ia na iVakabula tale ga ni yago ko koya. Turaga kei na marama, ya na line of authority. Na ituvatuva vakalou ya. Ena itutu vakalou e liu ga na Kalou na Tamana, sa qai tiko na Luvena kei na Yalo Tabu. Ena bula vakamatavuvale e donu me tiko na Kalou, Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, ya na Kalou. Sa qai tiko o tagane, sa qai tiko na watina, sa qai tiko ratou na luvena. Ya na ituvatuva. Au wasea tiko mai Suva ena vuli ni New Methodist Christian Fellowship ena siga Moniti na yalo vakaJesipeli. Na yalo vakaJesipeli, ya na yalo ni via lai take over. Sini dodonu me lai naba dua, o koya dodonu me naba rua. Jesipeli, na watina o Eapi na tui. Sa qai cakacaka tiko nei Jesipeli na biliraki watina tiko me caka qo, me caka qo, me caka qo. Sa lai cakava tiko o Eapi e so na ka sa cala ena veiwekani vakaIsireli kei na nona qaravi na Kalou. Baleta gona na yalo vakaJesipeli, e dau tukuni tu na Jezebel spirit, se na yalo vakaJesipeli. Qo na yalo ni via control, na yalo ni via tiko i mada, na yalo ni via lewa na ka. Nau, o tiko nikua, marama vakawati ko tiko nikua, dabe ga na nomu idabedabe ni veiqaravi. Emeni. Kila tiko ga na nomu laini. Se ko vakawati tani mai, se ko vakawatitaki mai. Se ko tiko nikua ko vakawati ga i kese. Qai nanuma tiko, kevaka ko vinakata na nomu matavuvale me bula vakalou, me drodro ki na loma ni vale, me ratou lai vakila na gone, sa tu oti tu na iVola Tabu. Kaya vei keda ko Paula, volavola Timoci, karua ni nona ivola, 3:16. Sa vakavuna na Kalou na iVola Tabu kece ga, sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki, vakarautaki kina na bula savasava. Na vosa kece ni Kalou ya vakadonuya na Kalou. Ni gauna ga daru vinakata kina e dua na ka, daru raica mada ga na vosa ni Kalou. E rawa ni cala na university lelevu. E rawa ni cala na veiporokaramu lelevu ni United Nation. Na vosa ni Kalou na sega vakadua ni cala. Sa basika tiko nikua na human rights, women's rights, children's right. A levu na rights sa lako mai nikua. Baleta cava? Ni keda sa vakanadakuya tiko na ka e vinakata na Kalou me caka. Emeni. Mai talatala qase. Ia me vaka sa malumalumu na isoqosoqo lewe ni lotu vei Karisito, me ra vaka tale ga kina na yalewa vei ira na watidra ena ka kece ga. Me vaka na vakamalumalumutaki koya ni soqosoqo lotu vei Karisito, me vaka tale ga kina na yalewa vakawati vua na watina. A raica, kena ibalebale e rau sala vata tiko na lotu vata kei na bula e matavuvale. Levu na gauna sa daba na lotu, sulu i ra e rape. Neketai, kena kola, cagina toka na neketai, na kote e carebu. Ia mai vale dui tautau. E dodonu me tiko na veiwekani ena nodaru lotu vata kei na bula mai vale. Ya na vuna kau kaya tiko kina, keda gadreva vakalevu na vuli. Me keitou mai kakua ni veivakalotutaki wale ga na bogi. Keirau veitalanoa tiko kei Liuliu Navusa. Au tukuna tu vei koya, au dau vinakata meu caka vuli. Keu a veivakalotutaki tiko mai Lautoka, na siga au na veivakalotutaki tiko mai Narara Park. Au sega ni rawa ni dabe vakadua tiko na siga. Mai dadabe tiko me vaka e holiday. Sega. Au keu sa lako dua na vanua meu veivakalotutaki, keu sa lako i Labasa, kato ni vere ground na siga. Kevaka au sa lako i Savusavu, ena foreshore ground. Kevaka au tiko mai Suva, me curumi dua na koronivuli me vakaitavi kina. I just feel I have a lot from God to share to people. Sa rui levu na ka e biuta e mata ni yaloqu na Kalou meu vakadewataka vei keda na turaga na marama ena bula vakalou. Baleta na levu na gauna keda raica tu ga mai veivakalotutaki. Na veivakalotutaki, sega. Na veivakalotutaki donu me veisautaka sara ga na noda bula. E via cala toka vakalailai na kena vakadewa keda taura tiko ena Maciu 28. I talatala qase, e rawa ni o lako mada ga, makataka toka ga qori. Maciu 28, qo na Great Commission. Maciu 28, tekivu mai na tikina 18, 19, 20. A sa lako mai ko Jisu, ka vosa vei ira ka kaya, sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. O koya mo dou qai lako, ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, ka papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Rogoca, ya na ka e kaya na iVola Tabu ena vosa vakaviti. Sa soli mai vei au na lewa mai lomalagi kei vuravura, o koya mo dou qai lako, qai cava? Wilika mai talatala qase. O koya mo dou qai lako, ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, ka papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Okay. Dua e tiko vei koya na iVola Tabu vakavalagi, cici vakarau mai. Dua vei kemudou mai, Tupo. Taura na mic ya. Wilika tale ga na tikina ya. Raica qo, ko na qai raica kina e dua na veicalati ni ka e caka tiko. Baleta ni keimami na italatala, keimami sega ni vakadikeva vinaka sara. E sega ni cala na vakavakadewa, e cala ga keimami na italatala. Me keimami taura rawa, se keimami kere vua na Kalou na yalo ga ka volai kina iVola Tabu, na yalo vata ga ya me tiko vei keimami. Baleta e kaya na iVola Tabu, sa vakavuna na Kalou na iVola Tabu kece ga. Kena ibalebale keu via kila na iVola Tabu, meu taroga tale na Yalo Tabu, baleta na Yalo Tabu ga ka solia vei Timoci, a solia vei Paula, solia vei Mosese, solia vua na tui ko Tevita, ni volai na ivola. Kena ibalebale, kevaka au tara rawa na Yalo Tabu, na Yalo Tabu ga ka solia na message, na Yalo Tabu ena vakaibalebaletaka vei au na message ka soli. Kevaka au rawa ni vulica mai dua na Bible school, ia e rawa ni cala. Ia kevaka au taroga na Yalo Tabu, na Yalo Tabu ga e kila, baleta o koya na yalo ga ka solia vei Paula ka volavola tiko. Mai Tupo. Taroga mai na mic. Go then to all peoples everywhere and make them my disciples. Rogoca, wilika tale. Go then to all peoples everywhere and make them my disciples. And make them my disciple. Wilika talatala qase, ko na tikina ya. O koya mo dou qai lako, ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Vakalotutaki ira? Dua. E dua e sa na imatau vavalagi. Make them my disciple. Na veivakalotutaki mo lako ga i valenilotu. Baleta na lotu, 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 lotu. Me yaco ga i valenilotu. Ia sa na kadua, make them my disciple. Me vaka Jisu, vosa vaka Jisu, bula vaka Jisu. Duidui tiko ya. So na gauna keitou dau lako ena veikorokoro, era dau kaya, keimami sa lotu tu. Oi, ko lotu tiko ka tabako, e sega ni lotu qori. Ko lotu tiko vosavosa ca tiko, e sega ni lotu qori. E rawa ni lotu na context ni Viti, ia e sega ni lotu na context vaka Jisu. Ya na vuna e dau totolo tu na vosa ni kai Viti. Kemudou na New Methodist sa vunau tu ga, vunau tu ga. Baleta gona, keda lotu tiko ia e sega ni vaka Jisu, keda lotu tu ga vakalotu. Keda lotu tiko ga ki na lotu. Emeni. Ya dua na kena example ga au vinakata meda tara rawa. Ni bera ni ko cakava e dua na ka, a cava e kaya na ivola? Na cava e kaya na ivola? Dua e kaya, lako ki veivanua kece ga, vei ira tamata kece ga, vakalotutaki ira. Ya qo na ka e minitaki. Na bula sara ga vakalou me soli vei ira. Vakalou, rauta veibutakoci, rauta vosavosa ca, rauta mateni, rauta lawaki ca. Ya na kena ibalebale. Kena vakaperitania sa qai matana mai vei keda. Go into all the nation, to all the people, and make them my disciple. Me ra kua ni lewe ni New Methodist wale ga o ira me ra bula vakai au. Me ra kakua ga ni lotu Wesele wale ga. Na yaca ni lotu, e dodonu me tiko na yaca ni lotu. Keda tu na noda yaca ni lotu. Mo kakua ni Wesele, Wesele, mo Wesele vaka Jisu. Kakua ni New Methodist, New Methodist, sega. New Methodist vaka Jisu. AOG vaka Jisu. Emeni. Kila, o ira na Idia, o ira na wekada na Idia, o ira dredrevaki keda tiko qo. Baleta ni keda ga keda vosota tu a valenilotu na Siga Tabu. Ia o keda ga da vosota tu a valeniveivesu. O keda ga da vosota tu a valenidanisi. Ia o keda ga keda lotu tiko na Siga Tabu. Baleta o ira era tamata bula makawa, era sa dede. O ira na vinaka era vakasaqara. Kedatou sega, keitou vakasaqara vanua tou veikilai kina. Taura mada vaqo, kevaka e dua na italatala e veivakabulai tiko, raici ira na Idia era toso mai. Na kai Viti e gota, e lotu cava ko koya? Keitou taroga tale, e lotu cava? O ira sega, ke tiko kina na bula, toso. Ke tiko kina na vinaka, toso. A raica, ya na ka era successful kina. Ni ra dabe vata ko ira kabani basi, era veitalanoataka, na cava kemudou kaukauwa kina, a cava kemudou kaukauwa kina. Se ra dabe vata ko ira dau cula isulu, se ra dau voli vava. Era dabe vata, e tiko na gauna ko na lako ni Lautoka ena Tapu City, era dabe tu kea ko ira na bisinisi, era veitalanoataka tu na ka me ra vinaka kina. Na lotu sega. Sega vakadua ni me ra dabe vata. O vakayagataki qo, vakayagataki qo, tu dabe vata. A cava dou vinaka kina, a cava e kaukauwa vei kemudou, na cava e vinaka vei kemudou, na dabe vata, me vinaka taucoko. Da soli vakasama, da soli gu, da soli kaukauwa. Praise the Lord. Okay. Tou lesu tale na nodatou lesoni. Mai tale qase. Au nuitaka, sa vakarau tinia qo vei keda na marama, sa vakarau lako qo vei keda na turaga. Au kila o ratou na turaga, o ratou sa dabe loto ga qori. Kaya mai talatala, so marama viavia levu oti qo. Ko na sega ni kaya i cake, ko na kaya loto ga. Mai tale qase. Oi kemudou na tagane vakawati. Sega, lesu tale, meu tinia mada vei iratou na marama. Oi kemudou na yalewa vakawati. Mo dou dui vakamalumalumutaki kemudou vua na watimudou, me vaka vei koya na Turaga. Ni sa ulu ni watina na tagane, me vaka sa ulu ni soqosoqo lewe ni lotu na Karisito, ia na iVakabula talega ni yago ko koya. Ia me vaka sa malumalumu na isoqosoqo lewe ni lotu vei Karisito, me ra vaka talega kina na yalewa vei ira na watidra ena ka kece ga. Ena ka kece ga, kaya vata kei au, ka kece ga. Nomu ivosavosa. Emeni, e? Nomu ivosavosa. A vavei watiqu sa lesu mai. Vakacava na draki nikua? Sega ni qai yaco mai. Kemudou sa qai yaco tu mai qo. A vica qo kaloko? Vinaka mada ga ni sega ni dua a qio kati koya. Au kaya tiko qo na yalo ni lokomi. Always appreciate your wife, your husband. Ke lako mai na iteitei, sa oca sara ga nikua, ko raici koya yani ko sa oca nikua. Mai, oti ga qori lai sili rawa, sa vakarautaki sara tu ga qo na katalau. Sa vakarautaki sara tu ga qo na vakasigalevu. Emeni. Ia keda dau raici ira, da raici ira na tamata ra sega ni lotu. Ra lako mai, ra reguca watidra. "I love you, honey." Keitou sega, veikaruvi tale. Emeni. Keda sega ni bucia, keda sega ni bucina cake, se keda tara e dua na vatavata ka tiko kina na veilomani dina. Ni ko lako na nodra vanua, se ko lako i Europe, se ko lako i na vanua vaka Esia, se ko lako i vanua vaka Amerika. Era sa qase, 70, 80, se kaukauwa ga nodra veitauriliga. Ra lako vata tu, veitauriliga. Keitou sega, qai liu oti ga 5 yabaki vakamau. Dou sa mada yani, o qai muri yani. Emeni. Praise the Lord. Vaka eda dau maduataka tu ni da veivolekati e matana levu. Emeni. Tekivu nikua, tovolea mada. Vei keitou na turaga tou tiko nikua. Emeni. Vakauasivi vei keda na marama. Koya turaga vaka e dau madua tu, e. Keitou na marama. Ke via tau, e taubale tu vakacauravou, voleka yani, tara ligana. Baleta turaga dau, turaga, turaga, turaga. Kedatou na, ya na sign ni vakamalumalumutaki iko. Ni lako duadua tu na nomu tuta, kabe ni yasana, rau taubale vata toka. Tara sara ligana. Emeni. Ni yaco mai vale, oti tu mai na colacola, nomu itavi sara ga na, nomu itavi. Se le oti mai na qoli, se a lako i Lautoka lesu mai, nomu itavi sara ga, o iko sara ga mo kidavaki koya. I tell you, you will build a bond that no one can break. Emeni. Qai lesu mai, ko sa sili vinaka tu, fafatu vinaka tu nomu seru, vakasede sara tu. Baleta na marama e dau initiate-taka na ka kece. Ko ni ko wavoki tu ga, vesu tu na ulumu, sa bera ni toothbrush. Sega tu ni dua na ka e vakarautaki. Ni sa tau ga na nona icolacola o ta, lako sara kina dua, ra tu veitalanoa toka so a turaga. E vinaka cava vei koya me lai duri tu i kea. Se dua na ka e tu mai vale e attract-taki koya me tiko i kea. Ia kevaka e lako mai vale, vakarautaki tu a roti vakalolo, roti ni kese. Drau ni moli, katakata vinaka. Emeni. Watiqu, cegu mada qori. Raica, set noqu isulusulu. Au qai kauta sara toka na uluqu. Cava nomu rai? Na so na ka vaqo da sega ni veitalanoataka. Ia qo na ka e bucina cake, tara cake e dua na veiwatini vinaka. Kua ni qai lai tagi tiko na ibulubulu. Waste time. Emeni. Nanuma tiko na watimu qori, rau sega ni tiko vata ka tawamudu. Cakava rawa na nomu itavi vakadauniveiqaravi. Praise the Lord. So e dabe tiko nikua, so na marama dabe tiko nikua, sa kacivi na nomudou bula. Sa kacivi na bula ni nomudou ta. Iko rogoca tiko nikua, iko diva mada ga me a lesu tale mai. Iko diva tu. Vei keda, keda se bula tiko na watida, turaga nikua, cakacakataki iko. Cakacakataki iko. Me yaga na lotu i Jisu keda lewena. Me vakaraitaki na noda bula kei na noda matavuvale. Vakasoso mada ga vua na Kalou. Haleluya. Qo au sa na lako vei keimami na Turaga. Haleluya. Kaya vei koya toka yasamu, qo. Mai. Oi kemudou na tagane vakawati, lomani ira na watimudou. Lomani ira na watimudou, matai sara ga ya. Qai sereka mai vei au na cava? Na loloma. Kemudou na tagane vakawati, dou dui lomana na watimudou. Mai, wilika tale mada mai. Tosoya sara vakalailai mada. Oi kemudou na tagane vakawati, lomani ira na watimudou, me vaka sa lomana na isoqosoqo lewe ni lotu na Karisito. Iko qai vakatauvatana ga na loloma i Jisu ki na isoqosoqo lotu. Nona loloma, nona veisiko, nona kauwai, na veivakabulai. Kaya vei ira na tisaipeli, kakana me ra kana kina o ira oqo, kevaka era taubale, era na bale e gaunisala. Ya na loloma au kaya tiko. Sa qai kaya ko ira na tisaipeli, na vakani ira na lewe vuqa oqo, ena taura e dua na yabaki, dua na tamata me cakacaka dua na yabaki. Kaya ko Jisu, dou vaqara mai dua na ka me ra kana kina. Ya na loloma kau kaya tiko. Okay, vei kedatou na ta tou dabe tiko nikua, dreta mai na loloma ya, na nomu lomana na watimu. Emeni. Nanuma na nona siga ni sucu. Nanuma na nomudrau siga ni vakamau. Nanuma na ke se bula tiko na tamana kei na tinana. Nanuma tiko na nodrau siga ni sucu, se so na gauna mo drau wavoki, drau lai veisiko. Na nomu lomani koya sa dewa tale ga ki vei tamana kei tinana. Emeni. Baleta ko sa bucina tiko kina e dua na ivatavata ka na sega ni kune kina na ka ka vakatokai na veiyacovi ena sala kaukauwa, se using our authority. Praise the Lord. Praise the Lord. Lomani koya sara ga, na ka sara ga e cakava ko Jisu ki na isoqosoqo lotu. Ia, e ivakaraitaki ni dua na bula ni dua na turaga ki na marama na watina. Emeni. Waraki koya, kevaka e lako i Lautoka, qiriti koya. Emeni. Ke lako mai na Yasawa Flyers. Kua ni waraka me dua ga na boto me lai, me vodo tu ga mai kei, vata kei ira na so. Vavo ke sa tiko na kena veitalanoa. Ia tovolea mo tiko i kea mo qarauni koya, mo qarauna tu na nona bula. Qarauni koya, vei kedatou na turaga tou tiko nikua. Tou kakua ni laivi ira na marama me ra vakasaqara tu, mo ni ra, o ira malumalumu, ena physical, o ira malumalumu. Keda na turaga, keda kaukauwa, noda, na yagoda. Kena ibalebale, e gadreva vakalevu ko koya na veivuke, na ka vakayago. Emeni. Kua ni qai lai kilai koya ga ni sa bogi na vanua. Na, ko tiko i vei? Emeni. Dua na vuli keirau lako kina vakaveiwatini, keirau se tiko na tabana levu, na yacana na couples training. Qai tukuna tiko o koya e vakavuli tiko, sex at night start in the morning. Na veiyacovi na bogi e tekivu ena mataka. Veitalanoa, na ivakarau ni veitalanoa, na veidredrevaki. Emeni. Sega ni ka me qai lai, sa gauna me boko. Ia boko mada cina da moce. Ko sa qai nanuma mai. O, a sex. Sega. Qori a vusa buffalo kei na bulumakau e dau vaqori. Haleluya. Emeni. Kau sa kaya oti, vei ira na Jiu, o ira na gauna ni nodra veiyacovi na siga. Dau tiko dua na siga. Era biuta vakatikitiki. Na nodra doka rokova na Kalou, era kauta mai ki na nodra bula vakamatavuvale. Keitou sega. Baleta ni da sega ni vakavulici kina. Dua loga dovu qori, dua matasawa qori, dua ruku ni vuniniu. Emeni. Ni ko taura vakabibi na vosa ni Kalou, turaga kei na marama, ko na qai raica kina na ka e vunitaka tu na Kalou mo marautaka kina na bula oqo. Praise the Lord. Lomana. Ia sa na ka dua e tukuni kemudou na marama vakawati. O koya mo dou qai vakarokorokotaka na dui watimudou. Doka, rokova. Ia sa na ka dua. Kena ibalebale, ta ko tiko nikua. Me levu na gauna mo tiko voli, mo qarauni watimu. Mo qarauni koya. Haleluya. Qarauna nona bula. Qarauna nona isulusulu. Qarauna kena irairai, na vanua e lako kina. Iko mo qaqarauni. Baleta ya na nomu lomani koya. Kevaka ko sega ni lomani koya, iko sa na biuti koya tu ga me vaqara tu ga na nona bula. Struggle tu na nona bula. Tagicaka tu na bula ni matavuvale. Ra yadra na gone na bogi. Ko ta se yali. Se sa moce, kedru. O cei veisautaka na diaper? O cei vasaqara panikeke? Ko cei tokara wai katakata? Ko cei kauti ira i koronivuli? Kila levu na gauna keda na turaga, keda sega sara ga ni lomada na watida. They do everything. Sega, ko ira nodra lako mai, o ira mai vukei keda. Kena ibalebale, na turaga dodonu me cakava kece na ka. Savasava, kaya mai turaga. Kaya mai, kaya mai cake, turaga. Savasava, vakasaqa, na yaya ni vale. O yalewa o koya mai vukevuke ga, o koya mai vukei iko ga. Ia oqo sega, o ira sa mai cakava tiko, tou sa qai supervisor tale tu kedatou. Na Kalou e kaya, meu bulia na yalewa me nona ivukevuke yaga. Kena ibalebale o koya e deputy. Koya mai vukevuke. Ka ni rarawa ni vei keda na iTaukei, sa, o ira na marama sa, they are doing four-fifth. E va na ikalima. Ke wase vakalima na cakacaka e loma ni vale, o ira cakava e va. O ta cakava sara ga e dua ga. Kena ibalebale vei keda na turaga da vakarorogo tiko nikua, sa dua na bolebole levu vei keda. Emeni. Kokoto tu ga, kokoto tu ga. Ta sa vakaroti, a qai mata cake mai. O, ei, a panikeke qo e kaukauwa. O sobo. Me a caka qo na lai tabu panikeke, o kokoto tu. Emeni. Nodaru cakacaka ga na complain. Na kari qo vaka e lailai na kena masima. Na stew qo vaka e levu na kena wai. Haleluya. Wilika tale mada vei keda, wilika tale mada vei keda. Oi kemudou na tagane vakawati, lomani ira na watimudou me vaka sa lomana na isoqosoqo lewe ni lotu na Karisito. A sa soli koya ena vukuna. Sa soli koya ena vukuna. Kena ibalebale na nomu soli bula. Sa dua na ka na noda lai soli bula e rara ni qito. Sa dua na ka na noda lai soli bula e vanua ni cakacaka. Soli bula mada mo qarauna na watimu. Me marautaka na bula. Ka tiko vei tamana kei tinana ko lai drivata mai. Ko sa drivati koya mai, mai tiko i vale. Sa qai mai vaka tiko na nomu bobula. Oh, it's very unfair. Very, very unfair. Ko tukuna ni sega ni da lako ki na iVolatabu, me kaya vei keda na iVolatabu. Au kaya tiko qo na duty vakaivolatabu. Sega ni noda itovo na iTaukei ya. Noda itovo na iTaukei keda dau vakalomataki ira na marama. E rawa ni dua na turaga, e normal tu me dua na turaga a lako i Soso, dua watina mai Soso. Io. Lako beka i Waya, Yalobi, dua tale tiko i kea. Takoso i Nadi, dua tiko mai Matanitara. Emeni. E a vakaraitaka sara, iko sega ni lomana watimu. Ke ko raici ira na manumanu, rogoca, ke ko raici ira na manumanu, ena dua tu ga e a dru levu, qai vica tu a watina. E a na itovo ni bulumakau, e a na itovo ni buffalo, e a na nona itovo na laione, e a na nona itovo na pera. Sega ni tovo ni tamata. Dau levu na gauna ko ira na ratu i mada era veitacini tu, same father, different mothers. E caka tu vakacava ya? Ko cei e kaya ni donu tu ya? Na dua na gauna au vunautaka kina, a rauta tiko na 10 na yabaki sa oti, sega, 12 se 13 na yabaki sa oti. E dua e lako mai vei au, "Ei, talatala, e vaka e viavia levu nomu vosavosa." Tukuna mai, "Baleta cava?" "Sega, iko kaya tiko o ira na turaga e vica tu na watidra." "Baleta ya na gauna ya," au tukuna, me vakadodonutaki gona eso na ka e cala tu. Praise the Lord. Sega ni kena ibalebale ya ni donu. Ya na veivakalolomataki. Era cakava mai ko ira mada ga Isireli era cakava mai. O Tevita e 1000 watina. Qai tu tale tu ko ira watina lalai. Sa tu mada ko ira watina dina, qai tu tale tu ko ira watina lalai. Yacana tu na concubines. 1000 watina dina, qai dua tale tu a drau nona concubines. Me ka ni cava? Ka ni cava tu ya? Sa qai duri na lotu i Jisu ena Cakacaka na kena wase 2, sa qai rulutaka ya. Na ruli qo, rogoca, na ivola kece nei Paula, na ivola ga ki na isoqosoqo lotu. How the church to run. Na iVola Tabu Makawa, mai na Kosipeli, Maciu, Marika, Luke, Joni, e tukuna tiko ga na Kalou, nona kaukauwa, nona cakacaka mana, kei na noda qaravi koya. Na gauna e duri kina na Cakacaka, nodra cakacaka na iapositolo, ya na lotu sa qai mai tekivuna ko Jisu. Ka kaya vei Pita vata kei Joni kei iratou na tisaipeli, dou lai wawa na tabavale e cake mai Jerusalemi. Ena lako mai na Yalo Tabu. Dou na qai rawata na kaukauwa. Na kaukauwa ni tukuni au mai Jerusalemi, Jutia, Samaria, me yacova na ivakataotioti kei vuravura. So the church, ko na isoqosoqo lotu qai vakadadamuria tu qo, ya na isoqosoqo lotu nei Jisu. Dodonu me vaqo. Dodonu me vaqo. Dodonu me vaqo. Sa qai volavola tiko o koya, kemudou na tagane vakawati. Sa rui levu na nomudou vakalolomataki ira na watimudou. Ra lotu tiko. Sa qai rule toka o koya i kea, vosa tiko o koya. Na ivola kece nei Paula, ya na ivola kei na isoqosoqo lotu. Gauna kece ko wilika kina, vola nei Paula ki vei ira na kai Roma. Ya ko ira na lotu tiko mai Roma. Vola nei Paula vei ira kai Kalatia. Ya ko ira lotu tiko mai Kalatia. Vola i Paula vei ira na kai Kolosa, Cesalonaika, Efeso, Filipai. Ya na ivola kei na isoqosoqo lotu. Sega ni soqosoqo lotu levu, sa qai tekivu. Ia, au vakabauta ni vakatara na Kalou me mai vuli kina na AOG, Lotu Wesele, New Methodist, Assemblies of God, CMF, All Nation. Me da mai vuli kina na isoqosoqo lotu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Ni ko wilika tiko dua na ivola i Paula, me vakataka da wilika tiko nikua, ya na ivola sara ga ki na isoqosoqo lotu. Emeni. Vakasoso mada vua na Turaga. A vo vakalailai, vo tale 15 miniti. Mai. Oi kemudou na tagane vakawati, lomani ira na watimudou, me vaka sa lomana na isoqosoqo lewe ni lotu na Karisito. A sa soli koya ena vukuna. Soli koya. Ta. Dua na, qo na kana au raica mai na koro. Keitou sa veisautaka vakamatavuvale qo. Ulu ni kalevu, vei ta. Kena vo, vei ira na gone. O na qai dua toka ga bilo su. Ke ko lomana dina watimu, veisautaka. Veisautaka na triangle. O iko mo treat-taka na watimu me vaka na queen, ranadi ni vale ya. Emeni. Au ke dua e bless-taki au, au taura sara ga na envelope, au kauta vei Radini. Qori. Sa tukuna o koya, daru veimama. Tukuna o koya qai vakatau vei iko. Emeni. Ia noda ivalavala, tu sa dabe i cake. Tu qai taura ulunika. So na gauna qai kana ko na sa karuvi sara ga na boto ni kuro. So na gauna e sega ni dau kana ga vakavinaka. Solia na nona bula. Me vaka sara ga na nona solia na nona bula ko Jisu ki na vuku ni soqosoqo lotu. Vei keda na tagane vakawati. Kei ko tiko nikua, veisautaka mada. Emeni. Sa qai amanaki, amanaki na vosa vaka neitou mai cake, vakarautaka. Sa qai amanaki ga nomudou na me toka ti mai, na dabe ke, dabe ke. Noqu itavi mo uto, caka ti mada. Gauna keirau vakawati kina kei Radini, noqu cakacaka tu ga na vasaqa. Au vasaqa. Sa levu na gone yalewa era noqu niece, levu era sa lako mai vale, sa qai oti noqu vasaqa. Mo sucu na imatai ni luvei keirau o Rosi, vata kei Ofia, o yau sava pikini, au lili pikini. Emeni. Au sa qai mai raica i muri, sega. Au a cakava tu ga baleta niu lomana ga na watiqu. Au sa qai mai raica, sega, e vakalou sara tu ga qo. Au sa savasava, savasava, sa tevu lako mai na diaper. O yau volia na diaper. Na kequ isau, e sauma na neitou vale, e sauma na neitou motoka, e sauma kece na ka baleti keitou. Au sega ni taura na isau nei Radini. O koya e lewa tu ga na isau. I treat her as a queen of my house. Ia rogoca, if you treat your wife as a queen, the queen will treat you as a king. Ke bale, au se dau qito kina gauna ya. Niu lesu tu mai na qito, au masi mada yavaqu. Ko sa tekivu vakapikipiki, o vakamenemene. Baleta cava? Iko kila ni na lomani iko. But you treat her as a queen, she will turn around and treat you as a king. Dua na cauravou, dua na gone yalewa vakarau vakawati tiko, nanuma sara tiko na ka au tukuna tiko nikua. If you want to enjoy marriage life, hallelujah. Ya na vuna au dau vakila eso sa ra lai gunu yaqona tu ga baleta sa sega ni dua na ka vinaka era sotava mai vale. Sega ni dua na vosa vinaka, sega ni dua na gauna me dabe veitalanoa. Keirau rawa ni dabe tu vakaveiwatini, o yau vata kei Radini, me yaco mai nikua. E rawa ni 2, 3 na kaloko, keirau veitalanoa tu ga, fellowship tu ga, veitalanoa. Veidredrevaki. E vaka sara ga keirau qai vakawati ga na vica ga na yabaki sa oti. Ia sa oti, sa kena ika35 ni yabaki qo. Emeni. Ni sa vinaka ga na matavuvale, e a sara ga na yavu dei ni qaravi Kalou. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga, e? Hallelujah. Mai Talaqase. Oi kemudou na tagane vakawati, lomani ira na watimudou me vaka sa lomana na isoqosoqo lewe ni lotu na Karisito, a sa soli koya ena vuku. Vakasavasavataka ka derea. Vakasavasavataka ka derea. Wilika tale mada mai, kerekere Talaqase. A vakarau mai oti. Me vakasavasavataka ka derea. Tekivu tale mai cake, tekivu tale mai cake. Kemudou na tagane vakawati. Oi kemudou na tagane vakawati. Io, ke o ratou dabe kece sara tu ga e yasaqu i matau qo. Lomani ira na watimudou me vaka sa lomana na isoqosoqo lewe ni lotu. Na ka sara ga cakava o Jisu kei na isoqosoqo lotu, solia na nona bula, mate sara na kauveilatai. Ke dua na vanua ko mate kina, o mate ga vua na Kalou, ko mate nomu matavuvale. Ko ni mate tu rara ni qito, waste time. Ko ni mate tu na vaqara tagane e loma ni rara. Mo nanuma ko sa tagane, basu tackle. So ko lai mate tu mai Solomoni se mai Lepanoni. Ke dua na vanua ko mate kina, mate na loma ni bai ni Kalou kei na nomu matavuvale. Mai Talaqase. O kemudou na tagane vakawati, lomani ira na watimudou me vaka sa lomana na isoqosoqo lewe ni lotu na Karisito, a sa soli koya ena vukuna, me vakasavasavataka ka derea, ni sa vuya ena wai kei na vosa, me vakarairaitaka kina vei koya me isoqosoqo lewe ni lotu ena serau sara, me kakua ni tauvi duka, se sasalukiluki, se dua na ka e vaka kina, me savasava ka sega na tikina e ca. Turaga kei na marama, niu mai tinia tiko na itavi ni turaga, o iko mai vakaraitaki vinaka. Na vosa ni Kalou me bulataki sara ga vei iko. Kaya na iVolatabu, me sega ni dua na tikimu e tauvi duka se sasanukinuki. Levu na gauna ni leqa e dua na matavuvale, tarogi ga o ta, o ta, a cava e cakava tiko o ta? Tiko i vei o ta? A cava e dau vakatavulitaka tiko o ta? Levu na gone era mai sotava tu na dredre nikua, basulawa, curu i valeniveivesu, ra sotava tu na ka era sega ni namaka me ra sotava, baleta ko ta e sega ni dabe tiko na nona itutu vakata. O koya e talatala, o koya e, keu na biuta vakaperitania. He's a leader, he's a king, he's a priest, and he's a prophet in his house. O koya sara ga na domo ni Kalou, o koya na veiliutaki ni Kalou, o koya na ivakatakilakila ni Kalou ena nona matavuvale. Levu na gauna, o ta sa yali mai na nona idabedabe. Qai se kala sobu ga na matanisiga, sa so na tas. E? So na tas era sa dabe tu. Sa ra qai talabusese tu ko ira na gone, ko ira na na sa qai toka ga mai nodra vale. Ko ira na tas. A qai lako tu na sigidrigi. Vakasamataka. So na gauna ko ira na tas qo, e? O ira qo ra lai lagata tale tu na sere veidomoni. O ira na tas. E sega ni dodonu me ra lai lagata tale na sere veidomoni, baleta o ira na nodra veidomoni sa tu mai vale. A qai carubi tu na sigidrigi. Dua na siga au raici iratou na Waikula kei Tavua. So na sere ratou lagata tu. Ei, dou yavu, kemudou sa qase, dou sa lagata tu ga sere veidomoni. Kemudou lagata tu ga na ka e tiko i loma, lako mai tuba. Ko iko ceburaka ki tuba, i gusumu na ka e tiko i loma. Emeni. De dua na ta ko tiko nikua, sa vakawati. Gauna ga ko sa vakawati kina, musuka na nomu lako na vanua ni sigidrigi. Baleta vanua ni sigidrigi na lako mai kina na wede kei na garogaro. Baleta na cava? Ni lagati tiko na sere ni veidomoni. Da rogoca na sigidrigi nikua, sa sere ga ni veidomoni, na kavoro. Au mai tu. Biti au ena kona. E sega ni dua na sere vinaka e laga kina, sa sere ga ni kavoro kei na sere ga ni vakanananu. Emeni. Na gauna kece dau tukuni yalo kina o talatala qasenivuli, dua na sere a lako mai dua na gauna ya. Susu i vanua balavu e ciri yawa. A na mataqali sere vaya. E kauti iko lesu ki na nomu yesterday. Ei, sa dua sa tiko i vale. Ke ko tiko nikua e dua na ta ko vakarogo tiko nikua. Gauna ga ko sa vakawati kina, musuki iko mai na draki ni bula ya. Baleta ni dua na ka ko kaya tiko, ko kaya tiko, ko kaya tiko, na spirit ni ka ko kaya tiko e lade vei iko. Iko kila, ko ra dau lasa i tuba qo, ko ra dau vuli sere, kei ra dau laga sere. Emeni. A da qai vakamenemenea. So na gauna ra qai dabe, sa ra dabe toka o ira cauravou, se ko ira vivi cauravou. Sa qai dabe toka o ira turaga. Dua tale toka sasa kei na iri, me vaka tale toka era qiriqiri. Lako i vale, qase mo lau. Emeni. Praise the Lord. Au nuitaka ni vakaibalebale vei keda. Haleluya. Sa na mai cava vei keda na yakavi ni siga nidai. Na vuli qo, e vo tiko ira na gone, kemudou na gone. Kevaka e vakatara na Kalou, au na qai taura nodra bula vakauasivi na cauravou kei na goneyalewa. Baleta qo e dua na secret ni qaravi Kalou qo. Na noda koula, noda kalougata e tiko ga vei ta vata kei na. Ke ko sa qaravi tamamu ga kei tinamu vakavinaka ena vuravura qo. Na vosa ni yalayala, balavu, vinaka. Balavu, vinaka. Levu na gone era mate tiko i gaunisala, qo era gone viavia levu vei tamana kei na tinadra. So na gone era luvu i wasawasa, qo ko ira na gone viavia levu vei ta vata kei na. Kaya na iVolatabu, kemudou na gone, dokai ira na tamamudou kei na tinamudou, baleta qo sa dua na ivunau. Sa davo kina na ivakasala me balavu ka vinaka kina nomu bula ena vuravura sa lesia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. Laga vei keda e dua na italetale ni sere, da vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Kau nuitaka ni vakaibalebale vei keda na lesoni. Haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Kevaka ko tiko nikua ko via masulaki nomu bula vakawati, rawa ni ko lako cake mai. Biuta ga vei au na Turaga. Kevaka ko tiko nikua vakawati tiko, se vakarau vakawati, iko rawa ni lako cake mai. Masulaki ga special ga noda bula vakawati ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Thank you, Jesus. Dua beka marama, dua beka na turaga. Ena vinaka sara kevaka drau lako ga mai vakaveiwatini, drau mai veitauriliga. Ka sava. Sa qai dua na veivakalotutaki yaga baleta mai tarai kina eso na lesoni vinaka. Au sa lako mai. Kua ni kauwaitaka nomu isulusulu. Kua ni kauwaitaka ke ko vakasuai tu. Kevaka ko vinakata nomudrau bula vakamatavuvale. Haleluya. Vakila ni via tatavutuvutu, yavavala tiko. Se ko vinakata ga mo drau masulaki ena yakavi nikua. Lako cake mai. Haleluya. Mai duri mataqu ena siga vinaka nikua. Thank you, Jesus. Muni na dra kalivi mai na ka. Kevaka ko tiko tale ga nikua e dua na cauravou, dua na goneyalewa, vakarau tiko beka na vakawati. Se ko vinakati Ta vata kei Na me rau dau veilomani vakalevu. Levu na ka ko raica, levu na ka ko rogoca. Lako cake mai mo mai cabora. Haleluya. Iko rawa ni mai dabe vakatoga. Iko rawa ni mai tekiduru. Se ko mai duri tu ga. Vei kemuni meu sa bula ka savai. Sa rui vinaka na Kalou. Sa rui totoka na Kalou ena yakavi nikua. Haleluya. Sa nomuni na dra. Kalivi mai na ka. Kalivi mai na ka. O me boko ki na noqu ca. So beka na dredre, so beka na veivala. Nikua me mudu vakadua kina. Mai, lako mai. Sa lako mai ki vei kemuni. O meu sa bula ka savai ena. Au sa lako mai. Haleluya. Kena iotioti vei keda. Vakarau dua na noda masu. Sa lako mai ki vei kemuni. Meu sa bula ka savai ena vukumuni. Lako tu ga vakamalua sara na ivakatagi. Au vakarau masu nikua, so e tiko nikua na draki ni bula vakawati, sa vaka me sa malumalumu sara mai na veilomani. Sa levu na veiyawaki, sa levu na vosa kaukauwa, levu na gauna drau veitalanoa, sa tini ga na veiba. Masu nikua, vakabauta, na qaqa ni masu au na cavuta nikua, kedaru na cavuta na kaukauwa ni yaca i Jisu, na nona dra savasava, na nona vosa keda na vakayagataka me mai semata kina na bula vakawati ena siga nikua. Jiova na neimami Kalou, au sa cabora na bula vakawati. Keimami mai vulica na ka e kaya na nomuni vosa, nomuni tamata, e apositolo ko Paula, e kaya tiko vei keimami, kemudou na marama vakawati, dou dui vakamalumalumutaki kemudou. Kemudou na tagane vakawati, dou qai lomani ira na dui watimudou. Turaga, e yakavi ni siga edaidai, ena yaca i Jisu. So beka na vakawati sa mai curuma tiko na viko, na taletale ni ua ena bula oqo. Sega ni macala se sa tiko i vei, dela ni cakau se voleka ni kavoro. Au sa masu kau cudruva na yalo cala, na yalo ca, na yalo mai eli, na yalo mai bulu, yalo ni veiba, na yalo ni veivala, na yalo ni garogaro ca, na yalo ni dauyalewa, na yalo ni dautagane. Au sa cudruva, au cavuraka, talaraka ena yaca i Jisu ena yakavi ni siga edaidai. Au sa cudruva na yalo ni sega ni veivosoti, yalo ni sega ni veiciqomi, na yalo ni dui nanumi koya vakataki koya. Au sa cavuraka, talaraka na yalo cala, yalo ni butobuto, yalo ni veivakaisini, na yalo ni lasu. Rusa ena yaca i Jisu ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu niu sa sereka nikua yalo ni veilomani dina, yalo ni veivakarokorokotaki vakaveiwatini, yalo ni veidokai, yalo ni veilaveti vakaveiwatini ena siga vinaka nikua. Turaga, era sa yalayala oti e matamuni, e matadra na italatala, era kaya, kevaka e dua na ka me tawasei keirau, ia ko mate duadua ga. Vinaka vakalevu Turaga, au sa cavuta na veilomani, au sa cavuta ena yaca i Jisu na duavata, au sa cavuta ena yaca i Jisu na veiciqomi. Haleluya. Nomuni dra savasava me qai vauci kina na bula vakaveiwatini ena yakavi ni siga nikua. So beka a vakacalakataki. So era sega ni maroroya na nodra yalayala. Turaga, ni qai solia vei keimami na yalo ni veiciqomi. Mai na nomuni vosa e kaya vei keimami, o koya sa vakatusa na nona ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu na Kalou, me bokoca qai vakasavasavataka na ka kece ga sa sega ni dodonu. Blesstaki keimami Turaga nikua. Ni keimami na wawa tiko, cegu vakalailai, bera ni tekivu na lotu na 6. Turaga, vakavulici keimami na yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo, na koro vakaturaga oqo, mai ravutaki tiko kina na nomuni vosa. Vinaka vakalevu ko ira na iliuliu ni yavusa, na mataqali, na itokatoka, o ira na iliuliu ni matavuvale. Turaga, mera kila ni bula tiko e dua na Kalou se bera ni veisau. Keimami sa ciqoma na matavuvale vinaka vei ira gone, vei ira sara qase, vei ira se qai yabaki dua nodra vakawati, vei ira sa yabaki 10. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa ciqoma dua na veikilai vou, dua na veilomani vou, dua na veitaratara vou, dua na fellowship vou. Baleta e sa tiko kina na Karisito. Oqo na neimami masu. Keimami masu sega sara ena yaca tani. Keimami masu ni keimami vauca vata na veiwatini nikua ena yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga sa yaco me neimami iVakabula. Loloma levu ni Kalou, na loloma i Jisu Karisito, dau ni veituberi na Yalomuni na Yalo Tabu, neimami vata ena yakavi nikua. Io, me kakua, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Vakacobocobo ga vua na Turaga, au marautaka vakalevu. Tekivu nikua, ni veilomani vakaveiwatini. E tiko kina na veilomani, na veidredrevaki tu ga mai vale. Era sega vakadua ni biubiu na gone. Na ka e vakatavulici nikua oqo na ka e biuta i mata ni yaloqu na Kalou. Me keitou sega wale ga ni yaga na vuravura ni veivakalotutaki. Me keitou yaga tale ga na bula matavuvale. Emeni. Ke ko tiko na bogi nikua, ni bera nikua, ni keda na break e rauta tiko e dua na aua. Lako sara ga vei watimu, lai reguci koya. Sili vinaka qai lesu tale mai. Emeni. Kevaka drau tiko ruarua i ke, a vanua sara ga drau lai dabe kina, drau veitauriliga. Emeni. Ke a balavu na noda tiko i ke, sega, caka sara ga dua na conference veitauriliga, au dau cakava vakalevu, dau tiko vata o Radini. Emeni. Praise the Lord. Kaya ki vei koya toka yasamu, qai mai sota na 6 na kaloko. Au sa lai reguca mada na watiqu.